сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Усӑллӑ тата вӑраха пыракан килӗшӳсем йӗркелемелле, налука каялла тавӑрас ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнине тишкермелле. Экономикӑн аслӑ канашӗнче нумай ыйту хускатрӗҫ. Ҫӗршыври пин ытла вӗрентекен Раҫҫей Президенчӗн премине тивӗҫнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Енри педагогсем те. Вунтӑватӑ кун хыҫра Паттӑрсен ҫӗршывӗ Раҫҫей шайӗнчи проектӑн пӗрремӗш смени вӗҫленчӗ. Инвесторсене пулӑшма май паракан регион шайӗнчи тӗрев мелӗсене экономикӑн аслӑ канашӗн шайӗнче ирттернӗ стратеги сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экспертсемпе бизнес ҫыннисем Чӑваш Енре пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ тата вӑраха пыракан килӗшӳсем йӗркелес, тупӑш туса илнинчен налука каялла тавӑрас тата ытти ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнине тишкерчӗҫ. Стратеги сессийӗнче сӳтсе явма тӑватӑ пуҫару сӗннӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗсенчен иккӗшне ырласа хавхалантарчӗ. «Элара» пӗрлешӳ ертӳҫин ҫумӗ Наталья Партасова палӑртнӑ тӑрӑх, налук кодексӗ тӗп фондсене ҫӗнетме, реконструкцилеме тата тавар туяннин тӑкакӗсем валли укҫа уйӑрма май парать. Ҫак меслетпе чылай регионти предприятисем усӑ курмаҫҫӗ. Сӑлтавсен шутӗнче пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑха мӗнле пурнӑҫа кӗртмеллине ҫителӗксӗр каласа пани. Ку енӗпе ӗҫе вӗҫлемелле. Информаципе кӑсӑкланакансене кашни министерствӑпа муниципалитетӑн палӑртмалла, терӗ Олег Николаев. Пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ тата вӑраха пыракан килӗшӳсем йӗркелессипе ҫыхӑннӑ пуҫарӑва та Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ырласа хавхалантарчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, муниципалитет тата патшалӑх шайӗнче сутӑ илнине организацие тивӗҫлӗ продукт йӗркелеме май паракан ен пек йышӑнмалла. Регион ертӳҫи кӑҫал пӗрремӗш офсетлӑ килӗшӗве йӗркелеме тата ҫак ӗҫ-пуҫа хутшӑнакансем валли ҫул-йӗр алгоритмне хатӗрлеме кӑмӑл пуррине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Павел Ритков. Индири пӗрлешӳ Ҫӗнӗ Шупашкар ятарлӑ экономика зонине кӗме пултарать. Ҫак ултҫӗр ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлеме май памалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Индирен ҫитнӗ ушкӑнпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Индири пӗрлешӳ ҫип, пусма, полимер, хурҫӑ хатӗрлессипе малтисен йышӗнче. 80 ҫул вӑл пир-авӑр промышленноҫӗнче джутпа, ҫӑмпа, ҫӗрмамӑкпа, вискозӑпа, пурҫӑн евӗр синтетик пусмапа ӗҫлет. Ҫӗнӗ фабрика костюм ҫӗлемелли ҫӑм хатӗрлессипе тимлӗ. Проект пурнӑҫлансан Чӑваш Ен ҫыхмалли ҫӳхе ҫӑм пусма хатӗрлессипе ҫӗршывра малтисен йышӗнче пулмалла. Тӗнче шайне те тухма майсем пур. Пӗрремӗш тапхӑрта 200 ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗнче ҫак хисеп ик хут пысӑкланмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ют ҫӗршыв инвестицине явӑҫтарма хавас пулнине, проекта пурнӑҫлама пулӑшассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Тиков, Сергей Емельянов. Ертӳҫӗ пулас килет-и? Апла пулсан тупӑшӑва хутшӑнма хатӗрлен. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче республикӑра тӑваттӑмӗш хут ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс пуҫланчӗ. Унта ҫӗнтерекенсем валли министерствӑсемпе ытти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлеме ҫул уҫӑлать. Конкурса камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Малалла тӗплӗнрех. Хальхи йышши ертӳҫӗсен ҫӗнӗ шухӑшсем, проектсем пурнӑҫа кӗртме пултарнисӗр пуҫне хӑйсем ҫине яваплӑх илме хӑрамалла мар. Унсӑр пуҫне лару-тӑрӑва тӗрӗс тишкерме пулӑшакан ушкӑн ҫумра пулмалла. Ҫавнашкал ертӳлӗх команди ҫеҫ республика, ҫӗршыв малашлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлет. Патшалӑх тытӑмӗнче пысӑк должноҫ илме ӗмӗтленекенсем хӑйсене ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурсра тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Тупӑшӑва тӗрлӗ предприятире ертӳҫӗ тивӗҫӗнче виҫӗ ҫулран кая мар тӑрӑшнӑ, 55 ҫул тултарман ӗҫченсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Паллах, аслӑ пӗлӳ пулмалла. Конкурсра хутшӑнас кӑмӑллисен Либер пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру сайтра ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗччен регистрациленмелле. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫурма финал пулать. Ертӳлӗх команди конкурсӑн юлашки тапхӑрне 25 ҫынна суйласа илӗҫ. Юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Енре патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем валли те конкурс йӗркеленӗ. Тӑрӑшуллӑ та хастар ӗҫченсем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗн кӑтартса пама пултарӗҫ. Ҫӑмӑл мар тупӑшура мала тухнисене регион ертӳҫи Олег Николаев чыслӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх тытӑмӗнче чи лайӑх тӑрӑшакан конкурса хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансен ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Тупӑшу пынӑ вӑхӑтра конкурсантсем валли усӑллӑ та кирлӗ япаласем йӗркелӗҫ. Ҫӗнӗ пӗлӳ илме, хӑйсем шутласа тупнӑ проект ӗҫӗсене хӳтӗлеме май пулӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем патшалӑх службине аталантармалли енсем пирки хӑйсен шухӑшӗсемпе паллаштарма пултарӗҫ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хаклӑ парнесемпе тивӗҫтерӗ. Ытти хутшӑнакансене те хавхалантармасӑр хӑвармӗҫ. Республикӑра ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленеҫҫӗ-ши? Шкулсенче тӗп юсав вӗҫленнӗ-ши? Вӗсем ачасене йышӑнма хатӗр-ши? Ку ыйтусене Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Надежда Никандрова пӗрлехи информаци кунӗнче уҫӑмлатрӗ. Республикӑра кӑҫал 53 шкулта тӗп юсав ирттерме йышӑннӑччӗ. Вӗсенчен 34-шӗ авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнче алӑкӗсене уҫма хатӗр. 19 шкулта вара тӗп юсав малаллах пырать. Ҫапах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарта 3 шкул пирки ҫивӗч ыйту пулнине пӗрре мар каласа кӑтартнӑччӗ-ха. 23-мӗшпе 38-мӗш шкулсене кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен туса пӗтерӗҫ. Ҫиччӗмӗш шкулти тӗп юсава вара 2024-мӗш ҫулта кӑна вӗҫлӗҫ. Кунсӑр пуҫне Хӗвеллӗ, Сад тата Университет 2 микрорайонсенче шкулсем хӑпартаҫҫӗ. Сад микрорайонти вӗренӳ ҫуртне кӑҫал раштав уйӑхӗнче хута яма шантарнӑ. Иккӗшне вара тепӗр ҫула хӑварӗҫ. Чӑваш Енри шкулсене тӗрӗслекен ушкӑн хальлӗхе 88 процентне йышӑннӑ. Пӗрлехи информаци кунӗнче тӗрлӗ ыйту ҫине хурав тупма пулать. Акӑ тӗп хулара пурӑнакансем Лакрей вӑрманӗ ҫывӑхӗнчи йӗлтӗр ҫулӗ ҫине ҫитме йывӑрри ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ытларах ку аслӑ ӳсӗмрисем валли чӑрмавлӑ. Ҫак ыйтӑва хула администрацийӗ ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев. Ҫӗршыв Президенчӗ пуҫарнӑ «Пушкин картти» проект. Ҫак ыйтӑва та республикӑра иртекен пӗрлехи информаци кунӗнче хускатрӗҫ. Атӑлҫипе илсен карттӑпа чи нумай усӑ куракансем Чӑваш Енре пурӑнакансем. Раҫҫейпе вара республика тӑваттӑмӗш вырӑнта. Пушкин карттин лайӑх енӗсене Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакансене каласа кӑтартрӗ. Культурӑпа ҫывӑхланма Пушкин картти пулӑшать. Унпа 14-ран пуҫласа 22 ҫула ҫитнисем усӑ курма пултараҫҫӗ. 2021-мӗш ҫулта карттӑ ҫине ҫӗршыв хыснинчен 3 пин тенкӗ куҫнӑ пулсан, 2022-мӗш ҫултан вара 5 пин тенкӗ параҫҫӗ. Пирӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать, ҫӗнӗ театральный сезон пуҫланать. Пирӗн ачасем, ҫамрӑксем Пушкин карттине усӑ курса театрсене, музейсене ҫӳреме пултарӗҫ. Эпир Пушкин картти информаципе пӗрле театрсем сентябрьте мӗнле ӗҫлени пирки афиша ҫитертӗмӗр кашни информаци группипе. Шанса тӑратпӑр, пирӗн ачасем, пирӗн ҫамрӑксем хӑйсен учителӗсемпе театрсене ҫӳрӗҫ, музейсене те. 2021-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа Чӑваш Енре 96 пин ытла ҫын Пушкин карттипе усӑ курнӑ. Республикӑри культура ҫурчӗсенче 755 пин ытла ҫамрӑк пулнӑ. Палӑртмалла, карттӑпа билет туянакансем унпа хӑйсем кӑна усӑ курма пултараҫҫӗ. Программӑри йӗркесене пӑхӑнман ҫынсен ҫулталӑках кунпа сывпуллашма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Ирина Ромадова. Шупашкарта индустри паркӗн резиденчӗн ҫӗнӗ производстви хута кайрӗ. Вӑл хула тата республика экономикине пӗлтерӗшлӗ витӗм кӳрӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе инновациллӗ меслетпе вӑй хуни предприятие саккассене хӑвӑрт та паха пурнӑҫлама май парӗ, палӑртрӗ Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. Предприяти пластмасс шӑратас, тӗрлӗ хатӗре механика мелӗпе касса ӗҫлеме юрӑхлӑ тӑвас, оборудованисем пуҫтарса электромонтаж пурнӑҫлас енӗпе тӑрӑшать. Юлашки ҫулсенче саккассен шучӗ ӳснине пула ӗҫченсем темиҫе тапхӑрпа вӑй хунӑ. Пур тӗллеве те пурнӑҫа кӗртме производство лапамӗсем ҫитменни чӑрмантарнӑ. Ҫӗнӗ корпусра пластмасс шӑратас, Гальваника тӑвас енӗпе тӑрӑшӗҫ. Ҫавӑн пекех унта пӑрӑхсене лазер мелӗпе касакан хатӗре те вырнаҫтарнӑ. Эпир промышленноҫ тытӑмне аталантарма пулӑшма хатӗр, палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин ҫӗнӗ производствӑпа паллашнӑ май. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Павел Редков. Республикӑри вӗрентекенсем кулленех ачасемшӗн чунне парса тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлӳ панисӗр пуҫне тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртура та вӗсем яланах малта. Ҫӗршыври 1250 учителе ҫитӗнӗвӗсене кура премипе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 11-шӗ Чӑваш Енри вӗрентекенсем. Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов ачасене тӑван чӗлхене юратма, унпа куллен усӑ курма вӗрентет. Унӑн урокӗсене кашни шкул ачи тимлӗн кӑсӑкланса итлет. Гитара калама тӗрӗс. Малла. Ҫерӗнме, кӗртӗнме тӗрӗс. Кунсӑр пуҫне Александр Марсович тӗрлӗ конкурс мероприятисенче те хастар хутшӑнать, тӑтӑшах малти вырӑнсене тухать. Кӑҫал ҫӗршывӑн тӗп хулинче юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртекен класс ертӳҫисен форумне те кайма хатӗрленет вӑл. Ҫакӑн пек тӑрӑшуллӑ пулни ӑна хӑйӗн енчӗкне те хулӑмлатма май парать. Александр Марсович Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн премине тивӗҫнӗ. Унпа пӗрле тата республикӑри 10 вӗрентекен. Вӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче тата Куславкка, Елчӗк, Вӑрнар тӑрӑхӗсенчи шкулсенче вӑй хураҫҫӗ. Вӗсене 200 пин тенкӗ кӗтӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шурӑ чулсем физкультурӑпа сывлӑх центрӗнче «Паттӑрсен ҫӗршывӗ» Раҫҫей шайӗнчи проектӑн пӗрремӗш смени вӗҫленчӗ. Унта Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ҫитсе килчӗ. Ачасемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра лагерӗн иккӗмӗш смени уҫӑлӗ. 14 кун республикӑри тата унӑн тулашӗнчи ачасем спортпа туслӑ пулчӗҫ. Вӗсем валли Раҫҫей ҫар историйӗ тата социаллӑ проект тӑвасси программӑсем ӗҫленӗ. Кашни хӑйне килӗшекен ен суйласа илнӗ. Пӗрисем лазерлӑ пӑшалтан пенӗ, теприсем баскетбол ҫӑмхине ҫапнӑ. Шырав ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем ҫын кӗлеткине тӗпченӗ. Тӗрӗс мӗнле чавмаллине, ӑҫта мӗн палӑртмаллине вӗреннӗ. Ушкӑнпа ҫар хирӗнче еплерех пулмалла-ши, тӑшмана мӗнле сисмелле-ши? Калашников автоматне сӳтсе пуҫтарасси пурне те ҫӑмӑллӑн парӑнмасть. Кунсӑр пуҫне автоматӑн пур пайне те пӗлни кирлӗ. Лагерьти ачасем хӑйсене ирӗклӗ кӗрешӳре тӗрӗсленӗ. Халӗ вӗсем хирӗҫ тӑракана ҫӑмӑллӑнах парӑнтараҫҫӗ. Патриотсем журналист ӗҫне те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ку енпе вӗсем валли ятарлӑ вӗрентӳ пулнӑ – спорт, журналистика. Хӑшӗсене вара республикӑри шкулсенче чӑваш чӗлхи урокӗ сахалли пӑшӑрхантарать. Кун пирки лагерьти ачасем республика Пуҫлӑхӗпе уҫӑ калаҫура сӑмах хускатрӗҫ. Вӗсем шкулсенче тӑван чӗлхепе кӑсӑкланакансен ушкӑнне йӗркелесшӗн. Ку ыйтӑва Олег Николаев тимлӗхе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.